кездескен жандардың барлығы менді болмау үшін кездесе ме? Мен де оқымды бітіріп алайын, сен де бітіріп ал. Сосын барып ойланамыз. Қоймаймын. Далада қалатын едіңдер, егер мен болмасам. Бұл үй менің емес, сіздікі. Олар ол жерге кездейсоқ барған, қателесіп барған. Бұл жерге әкемнің не қатысы бар? Түкелемей. Күзде келген көктем. Бүгін 21:45-те хабар арнасында.